It is not a small something o, my people. Hey! Judy Austin has finally been exposed. What a big shame. Hey! This woman wey dem dey call Judy Austin, my people o, this woman, we don underrate am well well. Judy Austin is capable of killing her own child sef in order for her to get what she wants. But my people, the matter wey enter me, wey enter my own corner, I say make I come share am give una because no be small thing. Judy Austin is really doing the worst, my people. This is becoming so, so bad that Judy Austin can go to this extent in order for her to get wealth, fame, and affluence from Yul Edochie. Don't worry, make una sit tight. I go give una all the full gist, all the details. Shebi na for Gist Central for here. No forget, so if you never yet subscribe to our channel, abeg make you subscribe by clicking on that subscription button wey dey in front of you. No forget to also like our videos. Come under the comment section and comment if you get anything at all wey you wan talk concerning this matter. Put mouth because, my people, no be small thing wey just dey happen. So, my people, Judy Austin don talk say, "If I can't have him, no one else." Remember this statement wey Judy Austin give that certain time? Yes, so my people, na this one I wan carry come give am. Na the headline of this gist be this one o. Judy Austin don come again talk say, "If I can't have him, no one else can." Hey, no be small thing o, no be small thing, my people. Judy Austin don dey give Yul Edochie juju drinks o, wey dey destroy Yul Edochie brain. My people, I talk am for here say Judy Austin dey brainwash Yul Edochie. Judy Austin is brainwashing Yul Edochie. In fact, this thing na game wey the both of them dey play against each other. But still here, dem wan come out for social media o, dey show us say dem dey in love with each other. My people, Yul Edochie is in critical condition right now because that man no dey act normal again o. Yul Edochie no dey act normal. All those posts wey Yul Edochie dey post, all those posts wey dey for Yul Edochie page for Facebook, my people, no be Yul Edochie dey post am. Today today o, na dem don post for Yul Edochie page when Judy Austin dey do photoshoot for this im second pregnancy wey im deny o. Yes, she come dey, we see Judy Austin wey dey dance for the page. My people, no be Yul Edochie post those things. All those video wey dem don dey do, no be Yul Edochie dey post am o. Yes, my people, na Judy Austin dey post those videos. Na Judy Austin dey post am. Because if to say na Yul Edochie dey post am, e suppose dey post am for Instagram handle. But na only for Facebook, because Judy Austin get access to Yul Edochie Facebook account, but she no get to Yul Edochie Instagram account. Yes, my people o, she don dey do wetin she dey do. Judy Austin is out, like, out of control right now because she don poison actor Yul Edochie. She don give am poison now wey dey brainwash im brain o. Yeah, this one no be, people go dey ask whether na poison wey dey kill, my people. Dem get different kind of poison. Even the one wey dey kill sef, dem get the one wey dey kill very fast, and the one wey dey kill very slowly, go even take 3 months sef before the person go die. My people, the poison wey Judy Austin dey give Yul Edochie na the one wey be say im go fit dey brainwash im head. This one now don pass juju o. This one now na poison wey Judy Austin dey give. We never get know the substance wey Judy Austin dey carry give Yul Edochie. But one thing that we know be say Judy Austin plan don finally, finally reveal. And the reason why she dey give Yul Edochie all this thing, I think say she claim say she love Yul Edochie. Why she come dey torture am, dey do am all these things, my people? All of these things is just for the money. Once Judy Austin lays her hand on the money, piam, Judy Austin don run, my people. She don see Yul Edochie and im property dey slip away o, because of say May don finally, finally comot am. Hey, no be small thing o, no be small thing, no be small thing. May Edochie don really show Judy Austin shege shege, but Judy Austin go still dey come out dey talk say nothing dey do am. May is really peppering that woman o, she dey really pepper am. May Edochie, she just dey do her things very silently, and at the same time, e dey pepper Judy Austin. Hey! Yes o, my people, this kind matter, I come hear am, me sef I shock. I say, ah ah, I no think say Judy Austin go fit do this kind of thing o. But yes, my people, that is how it is. It is how it is o. It is how it is, because this one wey Judy Austin just dey do, im plan na to kill Yul Edochie. After that one now, im go come make Star DK im heir, because the divorce don finally set in. So she just dey wait make Yul Edochie just hammer one big money like this. Once im touch am, my people, na so we go just hear say RIP for Yul Edochie, and before you know it, she go don do Star DK as the heir to Yul Edochie's property. Hey, e don dey too much o. Yul Edochie bin don dey even complain about her rush before poisoning him, but ijele, the both of them no be small thing, no be small thing wey just dey happen, because e don be like say Yul Edochie now no go fit talk out or no go fit come talk anything or say anything regarding this thing. That man dey live in torture, living in torture, my people. Judy Austin don wash him brain, bring out him brain from him head, use wetin she wan use, wash am very well, wey be say anything wey she talk like this, Yul Edochie go just accept am wululu. Na im make Judy Austin go tell Yul Edochie say im wife wey be May, wey don live for the past close to 17, 18 years now, wan poison am, and im believe am. My people, no be ordinary hand o, no be ordinary hand. Judy Austin don dey wash Yul Edochie head, don dey tell am all sort of things, my people. So anything wey Judy Austin just talk like this now, na so Yul Edochie go dey run dey do am, dey run dey do am, dey run dey do am. Yul Edochie, as I talk now, don turn to turn baby for where Judy Austin dey. Ah ah, no be small thing, no be small thing, my people o. Judy Austin don go to this extent now wey be say poisoning now don dey reach o. Judy Austin now don go poison Yul Edochie just because of say Yul Edochie still bin wan go back, like he wanted to stop. Remember say dem even reveal say Yul Edochie bin wan stop everything wey get to do with Judy Austin after the death of im pikin wey be Kambilichukwu. And yes, my people, this brainwashing, this fresh brainwashing start after that incident. Yes o, na so the matter carry be. So as Yul Edochie come talk say he no wan see anything, na Judy Austin use trick o tell am say e see wetin dey happen, see wetin. Na Yul Edochie sef carry im two left leg go meet Judy Austin. My people, na there Judy Austin blow charm for Yul Edochie o, come brainwash im head. So anything wey Yul, since that time, Yul Edochie never go back im house again. In fact, there is nothing going back. There is no way of him going back, because say if him go back, na police dem go use arrest am, because of say court don give am o, don tell am say make him leave the house kpatakpata. Yes, my people, no be small thing, no be small thing o. The way the matter carry reach and the way the matter carry happen, I come dey ask myself say, so Judy Austin, wetin she wan do use Yul Edochie do at the end of the day? My own pity na be say at the end of the day, na Yul go still regret all these things. Yul go come back to May, come dey beg. But the big question na be say, will Yul Edochie ever be the same again? Following the fact wey be say Judy Austin go leave am by the time say she don chop all im money comot. Na so she do im first husband wey be Mr. Obasi o. Yes, na so she use do that one. After that one don train am for school finish, do everything, she don reach academy, now she come see say e no come get money like she want again o. Now she leave am run comot go meet Yul Edochie. And the reason why she rush go meet Yul na because of say Yul Edochie dey get money that time. Na if he no get, he go collect from im wife wey be May, carry am go give Judy Austin. But now, my people, no be so the matter wan carry be o. In fact, Judy Austin don dey cry inside the whole matter, but she just dey be come dey make people dey feel like say she dey happy, whereas she is not happy. All those video wey she dey post for Yul Edochie Instagram handle, my people, we all know say na Judy Austin dey do all those things. That one don come out clear clear o. That one don come out clear clear. Every time she go dey come out dey post video of her and Yul Edochie when dem dey do lovey lovey for on top social media space. When the fight or the kasala go finally finally burst, you go know if dem go still put am up on social media space. No be small thing o. Now she don go cajole Yul Edochie to do something wey e no want. All these things just dey happen because of say Judy Austin dey control Yul Edochie. In fact, she don really chop deep inside Yul, and no be small thing wey go happen. So my people, the way the matter carry reach us, the way the matter carry be, I say make I just carry am come top come drop una for una domot. No forget to also comment o, because e get plenty things wey una suppose talk. So I go leave una for here. No forget, this na Gist Central. Thank you and God bless you. Have a nice day.